Inche omanyete bono, ebinto buna ebi tingochi kogoka omanyete. Tingogoka iga ploti eye, tingogoka. Tingo tingokwanera bobe mba irana ango gochia morango naki ogocha aa bono, Ng'irane. ogocha aa mwao, eye mwao. Aya aya baba, Enyomba omanyete ere ngotebia ebwate risuba. omonyene excuse me, ala. Bono kebwate omonyene nki? Mpaka mochake gonsiarera amache? Gosiarera amache inki egasi yaye obokiate gose ogosibi chi ogosibi obwate otosiberi mpaka ebisono. Ogachia okareta egesagane iga mbono iga kiarure kwagusa Tiga akoroka omoiseke onde egesagane. Na egesagane are. Emiaka ere ngakabwate. Mochake koreta mpaka abana gose mbakorete esukuru, mbakoreti ngai tokomanya. Omonto abuse iga ng'ora, Aye bono. oyio okoreta chiubi atige egesieri Aye, kiabande iga. noe magete tanya gocha nyomba eye na sauti eywo. Bono okay, Kwaigure? inche aya inwe Eki namanyete ngai giakoreta ngorwena. tiga kira kiri'ombeo. Kware gocha mwa omonto ogokong'onta omonto akoekari boma agoisaransa. Ah. Okomnya ogoruga agoisaransa ne chianga echi chiao kera ase okoruseria chiubi. Bono okay, bono chiubi ninki ng'o ochibeka iga abwo? Ng'o obete chiubi Inche iga abwo? beka nkobeka iga aria, amang'ana Ngochibekete gwacha oo. kondigi. Moise Teba ng'a tigakoreta. egesani ekiao omanyete nonya mbono eplot eye korwa momenya by the way mwatorentereire. Eplot eye Mwanchire neyao, koagacha pe. okorenterera eplot neyao, aye orikire oabuse, ekiate eke egasi yaye neri gaki bana. Ekiate eke egoteki kiateki akire egento ogoteki. Kiateki mpaka mwamechie abande nyomba, inche mosacha one takweti moyo are. Ebinto mogochaka gokora iga eplot, Ah. oroche moise onde gesa noo kwarenge aa moise onde, ngai akorwa barwanerere chindo iga, endo egwe egesima ime. Nomanyete eriski ngoteki buna omwanajeshi gosoma aria, ng'a na na ne chindoo ngochia ko- ko- koi koruma aria. Mwanajeshi. Alafu mochake koreta, egasi eye nenkong'u ndagotebia osoe egesima orusie endoo norusie. Tingogora eng'ao, timbwati chibesa tingogora. Aya. Ngongorera ore wakati ngosoka naye. Omanyete onye Bono toko mambia onye bono. tokontegerera risuba tegerera buya, nkong'anya ore. Inche bono ning'anya gaki Pe. oka iga igo nkobeki. Pe. Siwezi. Nkong'anya ore. Iga ndarakoboria ngokobeki ase Omanyete inche nkori imenyete abosa. nkorika application leta iga, orusie iga. Tiga ndarako inche imenyete abosa. Mbosanda. Okay, Oye neba bebe kwamete bono. motochande, omanyete chibesa chiago chiria ogoakana rent ogochikora pi, mpaka naende timanyeti naki chigochi nchiri gotumekwa nonya intwe ntori gochitumeka. Na chigotumeka kogora ebinto bia okoreta chiubi amasakara aya echiubi, chiubi mokare koreta enyomba egaki, ngochi korigereria iga omanye shopping ninwe boka mogocha nere enyinge. Tiga Igo bono bono ekero motebaneti erent. Igo bono Nchira. nenyandamwamu ogotoigwera ng'a nkore tore shopping. Bono ninkoigwere endamwamu, Aye, nanye manyanga korara nchara. aa manyanga ekebanda keria nara kouta chise chistove kwanza nomanyete ng'a intwe tobwenerete kogoswera, Ira nomanyete ng'ora. estove eywo enchera egotioka. Okay, inwe ngotumeka more chigasi, inche nkira, kera rituko ekero ekoera mwantoma mwang'a twenty chioka nakira, naremereria. Twenty tari besa? Nki Nakira, oisaine? Noisaine mosacha na okore nanyare kobogoria? Mosacha one nki Mageto ago nabogorie. ase ki mageto akobogoria na twenty bob mageto nimbwate chibesa nki ngochandera omosacha one ase ki? Omanyete. Yaani otete omosacha one arorokane para ne chigasi goeta erinde ogokigwe. Ngong'anya ore pe. Manya nkoenda ndike ekorende eri erequest iga, esubmission insubmit, morwete aa. At least omochie otigare fine, otigare at least nonga nonga Genda gai gai. gochia aria Lakini ngong'anya Ngong'anya ore. bono inche ngong'anya tore tokong'anya asifu asifu naye mbosa amenyete. Omanyete Nanya naye goeta goeta nonya nomo naye goeka otansigeti. Ntagosigeti kwanza Naye inche goeka inche otansigeti. tokong'isaransera pi, achokani. Ogachia kobarira. Ala. Nepreacheti, gose obwate na ebi ebisikana biokonya gotara bibarirete korwa iga iga bibarirete ase ande ase abikamwama ng'aki oroche. Okay. Euniform korwa korwa vacancy, mageto. Okay. Onye gotete komanya buya gachia obori mageto ng'aki. Boria abanto bang'anyire korwa, naro omenyete chingaki ibere, edeposit tachieti nonye gosaba. Inche bono gose I think nomanyete Amache amabwatu igoro. nabo orabe toesibi naende. Ala. Noche obore amache. Inche ngore amache. Naende nagotumeka amange emita ekoenda iga yasoma mpaka yaonchoka naende yachaka buya. Naende nkirete, ndemerereti, nachire Bono koremereri gose omanyete norengereri buna monto monene, wapi. Bongo, mori go yaani mori korigereria oyo na omonto, moko motebe ng'a gaki naintwe tiga tomororere amabera nabe ekeateka, ekare iga na iga. Inwe mokare gocha na amatarau aino, inwe Obe okore mokogia iga. chiufa iga, akaufa aka mwachia kogora, Twachia ko- gagochura. gaki bono aye obwate Amatera gose nere mokobeka. oboti, gose gento keria ng'aki gekorokwa, inche bono naye ntobwekani. Ayayaya, amatera aroro mokobeka, Aye, motakobeka ere rende era- nario togotegerera. Aye ne. Ngokobekera aye ning'o? Kora iga, by the way inche egento kiandete ane egento egeke sana, estima omotienyi onde kera omonto ngochaka are koyakanera. Naende nacha eki naki kiandete lakini aywo ande nakwanire nyarengereria. Egento kiandete iga ekenene, estima Aye, omotienyi harakisha onde. egento giakoreta ebinto gwaisaranire ekerogo ekio nonye mbanyumeti nki Korwa next nki month. gegocha gotinyerigwa mpaka kerusie rimusu riago. Korwa next month. Inche eki naki nagotebirie, estima kera omonto agoyakanera. Aye bono konya iga oko okoberia mpaka oborangeti bono togo ogotumeka ogosiberia mpaka chi ogote ebinto ebi naki mokoroka ebi gosibi chianga. Okobeka mpaka oborangeti ime ensa ngabi ogochi bwaraba. Estima naye okonywa omanyete maagima. Kera ewiki oborangeti bwabo bosibiri. Ah! Gotete ndarere ebinto ebichafu Ah, buna aya. tingonyara. Bono egento togokora neke. Bono gaki tiga ndarakoborie, otete kombwekania obogima bwane amagete na omwana one na obwao? Obuya nakwanire mageto bobe okonya komotera, ao rende tiga omanyete okorete na egosori. Inche anyway am Tiga ndarakoborie, inki giakoreta aa? Inki giakoreta? Inche onye mokare kore na mageto, inche ning'o? Inche nabo ngotimoka iga onye goteba egento ki okorakore, onye togochaka komanya na amasakara ngotumekwa are, pe, ngokwana nakira, inche tari kende kianderete egento esimeni bianderete. Ribaga nkoimoka korwa iga iga ngoake nonye na amauga aya are aa, soka ng'a orore. Inche nagotebirie gose tindagotebia, ring'ana riria nindike gose Inki ndigeti? ogasainete bono gontebia obe okong'eresa Ngokuore, obochinga? omanyete ngotebia buna moiseke ominto, tiga ngirane naende nsake. Ngokuore by the way. Tindi gokwa. Ase Tintageti. agotara. Kende tiga atare atare nonye Meru. Ase Kwani agotara. engaki eria ya kare ekero aba abasacha bakarokire bare gotererwa gose orabie ose ng'a aria otare kera ase. Chikori de Tiga konya town. gontebia ebinto bitaiyo aye. Chikori de etown. Tiga atare ororo. Omanyete kagocha komoama ti, kera omonto akumia inki akoriete. Manya inche ngotebia ng'ora timbwati haraka. Kanya koebangusa aye okaete mbuya ore. Imoka korwa. Ao, inche omanye nakwanire eria. Ombe imoka korwa. Oche orware boria otebe, boria botaiyo. Naye ocha kong'a. Oche orware, igo nkwantegerera, nari kwanire ng'ora buna moiseke ominto. Kende gochia aria rinde nacha ga gotebiwa binto bitaiyo. Motaerendeti, risakara maya ntwenty siku hizi, twenty kwanza ne chinyinge mpaka nabo okobagainwa buna fifteen endane. Ao. Chiki bono okong'eresa. Inche nakwanire, naende tindi tingotoka ase amang'ana ayio. Anga twagenda onya gosibia chikorido onya gokurura ne chibiba isiko iga aria, kanya gokurura nonye ne embata bosa. Mara ngorwara ore, mara ngokora ore ki, mara abasigari ngorwana bare ebisima, inki gegokoreta emechie ya abanto? Chinyandamwamu oratware bono, bono totabwekane.